Kisah nyata 4 Imam Mazhab bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. 1. Imam Abu Hanifah Nu'man bin Sabit. Beliau lahir pada kurun sahabat pada tahun 80 Hijriah. Beliau orang yang abid, ahli ibadah. Zahid, orang yang memelihara diri dari makruh dan syubhat, lagi arif billah, mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dihikayahkan bahwa Hafsin bin Abdurrahman bercerita, Abu Hanifah adalah seseorang yang menghidupkan malam dengan membaca Al-Quran pada tiap-tiap rakaat salatnya selama 30 tahun. Dan telah berkata pula Said bin Umar bahwa Abu Hanifah melakukan salat subuh dengan wudhu, salat isya selama 40 tahun. Diriwayatkan pula beliau sangat ketakutan ketika mendengar lantunan ayat. Apabila bumi digoncangkan dengan goncangan yang amat berat, Al-Zalzalah ayat 1. Beliau senantiasa memegang janggutnya mulai malam sampai waktu fajar dengan berkata, kita sekalian akan dibalaskan apa yang kita lakukan walaupun seberat zarah. Demikianlah Imam Abu Hanifah. Mudah-mudahan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala tercurah kepadanya. Beliau wafat pada bulan Rajab atau Syaban pada tahun 150 Hijriah. Menggali tulang-tulang Nabi Subhanahu wa Ta'ala. Abu Hanifah radhiyallahu ta'ala menceritakan, aku bermimpi seolah kubongkar makam Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu kukumpulkan tulang-tulangnya dan kudekap di dadaku. Mimpi itu membuat aku takut. Segera setelah itu aku bertanya kepada Muhammad bin Sirin. Ia menjawab, tidak pantas manusia di zaman seperti ini mengalami mimpi seperti itu. Aku menyahut, tapi aku telah mengalaminya. Ibnu Sirin mengatakan, jika mimpimu benar, maka kau harus menghidupkan sunnah beliau. 2. Imam Malik radhiyallahu ta'ala, Malik bin Anas. Tidak lalulah waktu sehingga bergeraklah unta-unta yang paling lambat berjalan yang ada pada tiap-tiap pelosok kepada seseorang yang alim di Madinah untuk menuntut ilmu kepadanya. Beliau adalah orang yang dimaksudkan dalam hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di atas. Beliau dilahirkan pada tahun 93 Hijriah tapi ada yang mengatakan juga tahun 90 Hijriah. Berdasarkan pendapat yang kuat beliau adalah termasuk ke dalam golongan tabi'in. Tetapi ada juga yang berpendapat jika beliau termasuk golongan tabi'in. Beliau berguru kepada 700 guru. 300 dari guru tersebut adalah tabi'in. Salah satu kelebihan Imam Malik adalah beliau bermimpi bertemu dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada tiap-tiap malam ketika ia tidur. Beliau mengajar dan berfatwa selama 70 tahun. Imam Abu Hanifah radhiyallahu ta'ala pernah ditanyakan tentang Imam Malik radhiyallahu ta'ala dan beliau menjawab, tidak pernah aku lihat orang lebih mengerti tentang sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi daripada Imam Malik. Kehidupan Imam Malik radhiyallahu ta'ala selaku pendiri dari mazhab Maliki. Wafat pada tahun 178 Hijriah serta dikebumikan di perkuburan Baqi, dan kubur beliau sebagaimana yang telah masyhur. Rasulullah Shallallahu Wasallam memberikan misi kepada Malik bin Anas. Abu Abdillah Maula al-Laitsain menceritakan, aku mimpi melihat Rasulullah sedang duduk di masjid dan dikerumuni banyak orang. Sementara Malik bin Anas berdiri di depan beliau. Di hadapan Rasulullah terdapat misik, dan beliau mengambil segenggam demi segenggam, lalu diberikan kepada Imam Malik. Imam Malik pun membagikan kepada orang-orang yang hadir. 3. Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala, Muhammad bin Idris. Beliau adalah orang yang maksudkan dalam hadis oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada seorang yang alim dari bangsa Quraisy yang ilmunya memenuhi lapisan bumi. Imam Syafi'i lahir di Gaza pada tahun 150 Hijriah. Pada malam wafatnya Abu Hanifah ketika umurnya 2 tahun. Beliau dan ibunya berhijrah ke Mekah. Ketika umur 9 tahun beliau sudah menghafal Al-Quran dan menghafal kitab hadis Al-Muwatta. Kemudian pada ketika umur 12 tahun belajar kepada seorang mufti di Mekah bernama Muslim bin Khalid. Beliau mengizinkan kepada Imam Syafi'i memfatwakan hukum ketika berumur 15 tahun. Imam Syafi'i lahir dalam keadaan yatim dan hidup dalam keluarga miskin. Kemudian beliau datang ke Madinah berguru dan belajar kepada Imam Malik selama beberapa waktu. Pada tahun 195, Imam Syafi'i datang ke kota Baghdad menetap selama 2 tahun. Beliau bertemu dengan banyak para ulama mazhab, dan banyak pendapat kadim beliau yang lahir dari sana. Setelah itu kembali lagi kota Mekah.
Kemudian pada tahun 198 kembali lagi ke Baghdad dan menetap di sana. Dan pergi kedua kalinya ke Mesir, sampai wafat beliau di sana pada hari Jumat bulan Rajab tahun 204 Hijriah. Pergilah. Semoga Allah memberkahimu. Dalam salah satu riwayat, Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu ta'ala pernah menceritakan, aku mimpi bertemu Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, kemudian beliau bertanya kepadaku, "Wahai bocah, siapakah engkau?" Aku menjawab, "Aku adalah anak cucumu, wahai Rasulullah." Kemudian Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam memerintahkan, "Mendekatlah kepadaku." Aku pun mendekat kepada beliau. Rasulullah mengambil air ludahnya yang penuh berkah seraya mengatakan, "Bukalah mulutmu." Aku segera membuka mulutku. Kemudian beliau alirkan air ludahnya di lidah, mulut, dan bibirku. Setelah itu, beliau memerintahkan, "Pergilah. Semoga Allah memberkahimu." 4. Imam Ahmad bin Hambal. Beliau dilahirkan pada tahun 164 Hijriah. Beliau adalah perawi hadis yang sangat sikah pada zamannya. Pribadi yang zuhud, wara, dan ahli ibadah. Anaknya, Abdullah berkata, bahwa ayahku membaca Al-Quran pada tiap-tiap malam sepertujuh Al-Quran, dan menghatamnya dalam 7 hari kemudian. Beliau qiyamul lail hingga pagi serta salat pada setiap malamnya sebanyak 300 rakaat. Imam Syafi'i juga pernah berkata, saat keluar dari Baghdad, aku tidak menemui orang yang lebih faqih, zuhud, wara, dan alim, melebihi Imam Ahmad. Beliau tidak pernah meninggalkan ibadah salat malam semenjak masih anak-anak. Mendapat salam dari Rasulullah SAW. Rasulullah SAW bertemu dengan Imam Asy-Syafi'i melalui mimpi dan beliau mengirim salamnya kepada Imam Ahmad bin Hanbal yang akan terkena fitnah dari penguasa zalim terkait Al-Quran Al-Karim. Kepada Rabi, Imam Syafi'i menitipkan suratnya agar disampaikan kepada saudaranya sang penulis musnad itu. Sesaat setelah membaca surat tersebut, Imam Ahmad bin Hanbal pun tak kuasa menahan tangisnya. "Terimalah suratku ini," kata Imam Syafi'i kepada Rabi, "dan berikanlah kepada saudaraku, Ahmad bin Hanbal." Rabi pun bergegas, menempuh perjalanan panjang nan keras hingga sampai di Baghdad. Ketika tiba di kediaman Imam Ahmad, beliau sedang mendirikan salat subuh. Rabi, sang utusan pun ikut menjadi makmum Imam Ahmad di pagi itu. "Ini," ungkap Rabi, setelah menemui Imam Ahmad, "surat dari saudaramu, Imam Syafi'i. Apakah kamu sudah membacanya?" tanya Imam Ahmad kepada sang utusan yang telah menempuh perjalanan jauh Mesir Baghdad. "Belum," jawab Rabi, singkat. Tiba-tiba, demikian kesaksian Rabi, dia Imam Ahmad berlinangan air mata setelah membaca surat tersebut. "Wahai Abu Abdullah," tanya Rabi, "bolehkah aku mengetahui isinya?" Imam Ahmad pun menuturkan. Imam Asy-Syafi'i mengisahkan mimpinya bertemu dengan Rasulullah SAW. Dalam mimpinya tersebut, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda agar Imam Syafi'i menulis surat untuk Imam Ahmad bin Hanbal. "Sampaikan salamku," kata Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam dalam mimpinya ketika bertemu Imam Syafi'i, kepada Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal. "Sampaikan kepadanya bahwa dia akan difitnah dan disiksa terkait kemakhlukan Al-Quran. Jangan jawab mereka fitnah itu," pinta Rasulullah dalam mimpi tersebut. "Niscaya Allah Ta'ala akan mengangkat derajatmu hingga hari kiamat. Wallahu a'lam bishawab."